Шумбрачи, шумбрачи, вечкевикс ялгат, ды инжеть васняяк цяпатано весенень, кить течи састь тезэнь, ялгат. Минь пек кенярдтано весе неемс Торама стерди эрзянь кезэрень моронь регионъютконь сисемеце фестивальсэ ды вейсэнь ундокс чувтосто керсицянь Финнэнь-угрань раськеютконь колмоце фестивальсэ. Сынь, кода тынь содатадо, алтазь Йовлань Олонь, Владимир Ромашкин, эрзянь, мокшонь, шокшонь, каратань, фольклоронь пурныцянть, Торама фольклоронь морокуронь теицянть чачома чистэ сизьгемень иень тешкстамонтень. Добрый день, уважаемые гости и участники седьмого межрегионального фестиваля древней эрзянской песни «Торама Стерди. Зов Торамы» и третьего международного фестиваля финно-угорских резчиков по дереву «Вейсень Ундокст. Единые корни». Они посвящены 70-летнему юбилею собирателей фольклора Эрзи, Мокши, Шокши, Каратаев, музыканта, создателя фольклорной группы Торома Владимиру Ромашкину. Мы рады приветствовать вас на нашей гостеприимной земле! Ялгат, эрзятнень ды мокшотнень шкинемаст пек сюпав весе тынь содатадо. Сонзэ вельде ванстови ды кастови тиринь койтне ды кирдатне. Вирьтавась сюпав аволь ансяк мазый пертьпелькссэ, те велесь сюпав васняк ломанень мазый оймесэ ды цяпатано весе Вирьтавань эрицятненень, ялгат. Весе содасызь чувтосто керсицятне, конат содавикст Россиясо ды сонзэ томбалеяк. Вирьтава налкшкенть сетьстэ казить Мордовия Республикав сыця инжетненень. Ансяк паро ломанть теезь истямо мазычинь ды неть таркатне кармасть пек содавикст. Секскак миненек эряви ванстомс ды кастомс тиринь келенть ды койтнень. Творчество эрзян и мокшан очень богато. Оно помогает сохранить наши национальные традиции и обычаи. Тавлинская земля замечательна не только своей природой, но и богатейшими людскими талантами. Самобытное искусство мастеров-резчиков из этого села в особом представлении, конечно же, не нуждается. Все знакомы с их деревянными игрушками, которые неоднократно экспонировались на различных выставках в России и за рубежом. Тавлинская игрушка является одним из главных сувениров и, можно сказать, брендов, безусловно, брендов Республики Мордовия. И только хорошие и добрые люди могли создать такую красоту и прославить на весь мир свою землю, свой родной край, свое родное село. Мы должны, конечно же, сберечь то, что сделано руками талантливых людей. Это поможет сохранить национальные обычаи и традиции. Истя? Истя, ялгат, цяпатано, цяпатано, несынк чись течи вадря, весе паро. Секскак, кадык эрьванть оймезэ карми лембе, паро и эрьванть ёжозо карми ансяк сехте, сехте вадря. Ды ялгат коень коряс покш чись ушодови Инешкипазонтень озксонь ютавтомасто. И, конечно же, по сложившейся традиции в фестивале мы проводим моление озкс Инешкипазонтень. Раськень штатолось кирвазьсы Йовлань Андю, Йовлань Олонь цёразо. Право зажжения родовой свечи предоставляется Ромашкину Андрею, сыну Владимира Ромашкина. Молиться будем, да.